Kwonka otahwemu oti ry'ibondo ryonyine. Hoona eibondo rikakwikiriza ngu otambure. Turonde piki. Kwonka iwe. Ka tinafuna nk'akasente mba naaba omukama. Boda noomanya ngu hati ebiro ebi bigumire. Boda boda muto tizakira. Ka tinafuna nk'omuntu okamuzigiza ngu ihamu sente. Twasiiba gye sebo. Mwakora ki? Twakora. Oratwaraho babiri ninga buri omwe aratembeyi? Kwonka tinakukinga. Reero ogako oteeka onu ogu. Ngaha turahikaho. Bisi nyowe ka ninkuha n'ekitiinisa ngu oine na motoka. Just ronda kutemba boda yangye kunyitsya Ah, motoka nkangiine nayo yafukafuka tukana nayo. Turashato. Wagusimba ogwe n'omuntu omwe. Wagira aha motoka akasutura ogwe n'omuntu owa kabiri. Wakwata nk'okuguru kwawe oku okakuteeka ogwe n'omuntu wa kusatu. Reero kandi abantu bavuga boda boda iwe wanshobera. Hati mwene waba okuntematema ebicweka. Eh? Nyowe boda yandema. Waaba nawe noompa omutwaro okishutamu then yeti. Hey. Kakuta Mwene nakukora kiro bworoshi. Eh, you are not excess, nokuba excess. Shutama aha aba baana bakakira obworo. Tantera mu byiina. Eh, mutulinde tantwarira omwishiki orenda Baba omwishiki wanyu orenda kumukyara. Bawekire natwara abantu batano. Hati nyowe niiwe wabaramu abantu batano shi? Egyo ogwe n'omutwaro. Eh, mukama wangye. Nyowe tinkabonaga wa boda boda aine arahandiika basaba. Bisikana osa nk'ori aha kunyapira. Aha. Kunyapa tinanyampa mushaija we. Wizarire. Bishi n'abantu amanye ekyatuma napanisa boda boda n'okugira ngu nshaija omu bwisi. Kwonka nenda ku bisikana osa nk'ori aha kunyapira. Ngaha. Wangitana piki omwika gwawe. Ngaha omwika gwawe shana gwewe wagufira. Rwabanze ture, rwabanze ture. Bishi nyowe ndiita omwika. Omwika gwawe kore wapangisa piki. Wanyitira omupiira. Bishi n'abantu amanye ekyatuma napanisa. Nakwita shi nyowe nagukwasireho. Wanyitira omupiira. Omupiira gwonka nigurwa emitwaro etano ozimpe esaaha egi. Omutwaro ndagukota gamutwara.